nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw kabu gara ai Christmas shata rai u ga ngu kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni December shata 21 ya, laban bat 6 ya shani re, Jinghpaw shata Kalata rum 6 ya shani rai nga ai. Dai ni Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hte, htunghking ajet amyu sazet lamang, dai a hpang, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wajau Patrick Naw Lang Zau Jat Awng kaw nna, Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hpe hpang wa na ga ai. Nye Madu a kanu, ngai kaw sa du ai gaw, hpa chyeju jaw e rai ra ai i? Luka laika, daw kaba 1, daw kaji mali 13. Tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw, du sa ladaw hta laban mali rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni e, Adventu ngu ai gaw, du sa wa na hpe ala dingda ai lam rai nga ai. Anhte hpa hpe ala nga ai? Anhte kadai hpe ala nga ga ai kun? Anhte gara hku na ala dingda nga ga ai kun? Kaja wa nga yang, anhte rau kanawn mazum nga ai masha ni a masa lam hpe mahta nna, kabu gara ai hte hkap tau ala dingda nga ai kun? Myit yawn ai hku na hkap tau ala nga ga ai kun? Shing n rai, myit tsang ai lam ni hte ala dingda nga ai kun? Anhte san jep yu mai nga ai. Dai ni e, ala dingda nga ai lam mali hpe e tsun dan mayu ai. Langai hta gaw, yum ya masha hku ala dingda nga ai lam rai nga ai. Ga shadawn, bus mawdaw hkring sa shara hta tsap nna, bus mawdaw sa wa na hpe ala ai, manaw manang ni hpe lat ai, ahkaw ahkang lu na hpe la ai, matsun na hpe la ai, ndai zawn la ai gaw, kaji kajaw rai nna, aten jaw rai la ai lam rai nga ai. Lahkawng hta gaw, ahkyak kaba lam hku nna la ai lam rai nga ai. Dai zawn lam ni bai rai yang gaw, hkungran na ten hpe la ai, bungli lu na nhtoi hpe la ai, hkring sa sa na nhtoi hpe la ai, tsawra dik ai masha si wa na hpe e la ai, anhte a hpang jahtum na nhtoi hpe la ai, ndai zawn ahkyak ai nhtoi kaba ni hpe tsun ai rai nga ai. Masum hta gaw, kaja wa re ai lam hpe la ai lam rai nga ai. Ga shadawn, bai du wa na hpe la ai, arawng aya lu na nhtoi hpe la ai, laklai ai hte galaw na poi lamang hpe la ai, kabu pyaw mai ai nhtoi shani hpe ala ai, ndai zawn lam hpe tsun mayu ai rai nga ai. Mali hta gaw, jahten sharun ai lam hku na ala ai lam rai nga ai. Dai gaw lam ninghkap ai masa hku na ala ai lam rai nga ai. Ga shadawn, hka bra wa na aten hpe la ai, ga lajang na matu tsi gawk de shang na hpe la ai, prat hkrun lam ting hta na lu na kahtet ai shiga byin wa na, n kaja ai lam ni tup pru wa na hpe ala ai lam rai nga ai. Anhte ni gaw hpa a matu ala dingda nga ga ai kun? Gara ladat hku na anhte gaw kadai hpe ala nga ga ai kun? Hpa a matu anhte ala nga ga ai kun? Ndai lam ni hpe mahta nna, anhte a prat hta hkap la ai madang, tsaw ai nem ai lam byin pru wa ai rai nga ai. Ndai bat na kabu gara shiga hta e chyoi pra ai nu Maria gaw, shi a hkritung na ma shangai wa na, Karai Kasang a shangai nhtoi hpe kamsham ai myit hte gara hku hkyen lajang nna, gara hku ala dingda lai wa ai ngu ai lam gaw, kamsham ai kashu kasha ni a matu katsi la hpa tai nga ai. Kamsham myit nga ai masha gaw, gara hku ala dingda ra na ngu ai lam hpe prat hte madun dan nga ai nu Maria gaw, anhte yawng a matu katsi ningli la hpa masha tai wa ai. Lamu kasa Gabriel mung nu Maria hpe ga sa shana ai ten kaw nna, nu Maria gaw shi a Kasha Yesu a shangai nhtoi hpe hkyen lajang nna, ala dingda lai wa ai. Nu Maria hte kana Elizabet ni a prat hte nan ala dingda lai wa ai hkrang ni hpe tara mungga la nga ga. Shawng nnan hku nna, nu Maria a ala dingda nga ai lam hte seng nna, Luka laika daw kaba 1 kaji 39 kaw na 40 56, ndai ni hpe hti yu yang, dai nhtoi hte hta e Mari gaw Yuda mung na bum ga e nga ai mare langai mi de alawan rawt sa wa nna, Zahkaria nta de shang nhtawm, Elisabet hpe hkrum shaga wu ai. Mari chyawm gaw Elisabet hte rai shata masum dang nga nhtawm, nta de bai wa mat ai, ngu nna tsun da nga ai. Lamu kasa Gabriela matsun ai hte maren, Luka laika daw kaba 1, kaji 36 hta yu yang, yu u, na a amyu jan Elisabet mung gumgai rai sayang shadang sha, na-um nasin hkrum rai nga nna, maudung ngu ai num hta ya shata 6 rai wa sai, nga nna tsun da ai hpe mu lu ai, ngu nna tsun shana da ai majaw, asak kaba yang she mahkum rai wa ai majaw, nga nna kalang lata sa nna kana Elisabet hpe daw jau ai lam sa galaw ya ai hte, tsawra myit madun nna, shi a Kasha Yesu Hkristu hpe mungkan ga de du sa wa na hpe hkyen lajang ala dingda lai wa ai rai nga ai. Karai Kasang a sasana amu magam hpe gun hpai galaw ai Hkristan hpung masha shagu, nu Maria zawn tsawra matsan dum ai amu magam hte ap nawng daw jau ai amu magam ni hpe galaw na matu ra nga ai. Nu Maria a du sa ai lam a majaw, shi a shakram ai lam a majaw, kalang lata laklai ai lam masum byin pru wa ai dai lam ni gaw, langai hta gaw Elisabet a hkritung na ma gaw kabu gumlawt lai wa ai lam rai nga ai. Lahkawng hta gaw, Elisabet gaw Chyoi pra ai Wenyi a atsam hpring wa ai lam rai nga ai. Masum hta gaw, laklai ai hte kabu gara nna, kaba ai nsen hte shakawn ai lam rai nga ai. Hkristan sasana galaw ai masha ni a shakut shaja ai lam a majaw, sasana majan je hkrum ai ni sha n re, shi hte rau nga ai masha ni yawng gaw, kabu gara ai hte Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang a kup kahpri hkrum ai ten du hkra, sasana amu galaw na ahkyak nga ai. Anhte a shakram ai lam gaw, myit masin ajet ngu ai agri n lawm ai sha, ntsa lam shakram ai lam sha rai nga ai kun? Anhte a myit masin hta e Madu Yesu shanu nga yang she, anhte a shakram ai lam gaw, nu Maria a shakram hkrum ai hku nna atsam rawng wa na re, galoi mung kabu gara ai hte nnan hpang ai. Hkristan lai kyang gaw Madu Yesu hte rau nga nga nna, galoi mung kabu gara ai masa rai nga ai. Luka laika daw kaba 1 daw kaji 28 hta, dai lamu kasa gaw Mari kaw du jang, chyeju nga lit ga, nang a lu ndai. Dai Madu gaw nang hte rau nga nga ai law, ngu wu ai. Nu Maria, zewun shayi sha hku nna lata hkrum ai ndai lam hte seng nna gaw, Zafani laika daw kaba 3, daw kaji 14 hte 15, Yona a laika daw kaba 2 kaji 22, Zakhari a laika daw kaba 9 daw kaji 9, ndai ni hta tsun da ai hpe mu lu nga ai. Dai majaw, htam lahkawng pyaw lu na matu, tinang a kabu gara ai lam hpe masha wa hpe bai kam garan ra ai. Kabu gara shiga a npawt nhpang gaw, Madu Yesu anhte hte rau nga ai lam rai nga ai. Nu Maria gaw shi a hkritung hta na-um nasin rai tim, kalang lata rawt nna bum ga e nga ai shi a kana Elisabet nga ai shara de, gade yak hkak ai mi rai rai sa mat wa ai. Dai gaw hpa majaw ta nga yang, Karai Kasang gaw shi hte rau nga nga ai. Lamu kasa ga sa shana ai hte maren, mahkum byin ai shata 6 de du taw nga ai sai hpe chye dat nna, kabu gara ai hte shi hte rau rai nga ai Madu Yesu hpe Elisabet hte mung rau nga shangun mayu ai a majaw, sa du ap nawng daw jau garan kachyan ya lai wa ai rai nga ai. Nu Maria gaw shi a kabu gara ai lam hpe myit masin chyinghka pat rai nga na lam kalang mi mung n myit lai wa ai. Shi a matu gaw kyu hpyi ai hte tatut hkan galaw ai lam, bai Karai Kasang a ntsa e myit maju jung ai hte kamsham nna bungli hpe kapyawn let galaw lu ai jan rai nga ai. Karai Kasang a matu nga nna sakjaw ap nawng da ai hte, Karai Kasang hte ga shaka rai nna masha wa hpe tsawra myit hte ap nawng daw jau lu ai rai nga ai. Tinang hte ni htep nga ai masha ni hpe tsawra myit madun ai gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai lam rai nga ai hte, Karai Kasang a ntsa e grau nna tsawra myit nga ai wa zawn, anhte a masin salum kawn Karai Kasang hte ga shaga kyu hpyi matut mahkai ai hku nna, anhte galaw taw nga ai amu bungli ni a matu n-gun atsam ni prat hta jat wa shangun ai. Madu Hkristu a shangai nhtoi Hkrismat poi garai n du shi yang, masha ni gaw lam amyu myu hte shuk taw nga ai. Shangai nhtoi poi a matu myit kraw lawang hkyen lajang ai lam ni hpe galaw ra nga ga ai. Mu mada ai lam hpe galaw nna, myit masin wenyi hpe gara hku na hkyen lajang ra ai ngu ai hpe, nu Maria lam madun ya nna, tara mungga jaw ya nga ai. Masha wa a matu amu kyin wa magang, anhte a myit masin kaw na Madu Yesu hte ga shaga wa mayu magang rai wa sai nga yang, Madu Yesu a du sa wa na lam a matu, anhte a prat hta e hkyen lajang nga sai re hpe myit dum dat u. Jet ai hkyen lajang ai lam gaw, anhte hpe myit n daw shangun ai sha, kyu hpyi ga byin shangun nga ai. 2 Samuela, daw kaba 6, daw kaji 2 na 11 hta, Dawi hkawhkam gaw tara kanu lam shi bang tawn da ai ga shaka sadek a shawng e kabu gumlawt ai hte ka lai wa ai, nga nna tsun da ai. Dai zawn sha, mungga shanu nga ai ga shaka sadek rai nga ai nu Maria a hkritung hte du shang wa ai shaloi, Elizabet hte rau shi a hkritung na ma Yawhan mung kabu gumlawt ai lam rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Elizabet a prat hpe yu ga nga yang, kasi la hpa law law rai nga ai. Madu Yesu gaw nu Maria a hkritung hta e Chyoi pra ai Wenyi a atsam hte nau mana sin lai wa ai zawn, Elizabet a hkritung hta mung Yawhan ngu ai hpe nau mana sin wa shangun ai mung, Chyoi pra ai Wenyi a atsam hte sha rai nga ai. Elizabet a tsun shapraw ai ndai chyum daw hpe myit sawn sumru nna, mungga la ga nga yang, malawng maga tinang a myit atsam ngang kang ai makam masham hpe tinang n re ai masha wa a tengman ai lam hpe madi madun, madi shadaw ya ai lam hku nna, grai nan kaja ai lam mung rai nga ai. Dai ni e nu Maria kaning re ai num ngu ai hpe Elizabet kawn atsawm sha madi madun dan nga ai. Num mahkra hta nang a lu ndai, na a hkritung na ma mung a lu nga ndai, nga nna tsun ai lam hpe, nu Maria hta n ra tim, masha ni hta ra kadawn nga ai. Kalang marang e, Karai Kasang gaw masha ni hpe laga masha ni hte woi awn shangun ai. Kalang marang e, chyam na yu ra ai zawn, masha ni kawn anhte hpe gara hku rai nga ai hpe yu ya na ra nga ai. Nye Madu a kanu ngai hpang de du sa wa ai hpa chyeju rai a ta? Kaning rai ngai hkam la lu nga a ta? Elizabet kawn nu Maria gaw Karai ajet masha ajet ndai lam lahkawng yan nga ai, hkye la Madu a kanu, Karai Kasang a kanu ngu ai hpe nu Maria hpe madi madun kawn tsun ai zawn, anhte shinggyim masha yawng hpe mung Karai Kasang a kanu ngu ai hpe madi madun ya nga ai. Luka laika daw kaba 1, daw kaji 45 hta kamsham ai numsha gaw a lu ai. Kaning rai nme law, dai Madu kaw nna shi hpe tsun ai ga gaw dik wa na ra ai. Nu Maria, Karai Kasang a kanu tai wa ai gaw, laksan ahkaw ahkang a majaw, Kasha Karai Kasang hpe shi a hkritung hta gun lu ai a majaw, chyoi pra nga ai n rai nga ai. Shi a kamsham myit grai kaba ai a majaw, chyoi pra nga ai lam re ai hpe, Elizabet kawn madi madun dan dat ai lam mung rai nga ai. Luka laika, daw kaba 11, daw kaji 27 kawn 28 hta, dai shawa hpawng kata na numsha langai mi gaw, shi a nsen shaja nna, nang hpe gun ai hkritung hkriwang hte nang chyu ai madoi chyu hpang gaw, a nga lit dai, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Yesu gaw, Rai sa, Karai Kasang a mungga madat la nna hkan nang ai ni gaw a lu ma ai, nga nna tsun da ai lam hpe e mu lu ai. Madu Yesu hkum nan pyi, shi a kanu chyoi pra nga ai lam gaw, shi a kamsham myit kaba la ai a majaw, Karai Kasang a mungga hpe madat hkam la nna hkan nang hkan sadik ai jan rai nga ai hpe madun dan dat ai lam rai nga ai. Dai majaw, anhte a prat hta e, kabu gara shiga hpe nu Maria zawn madat hkam la nna hkan nang hkan sa hkan sadik ai hte kamsham myit kaba ai ni byin tai lu nna, Karai Kasang hpe mashum manoi lu ai, tara mungga lu ai ni rai nga myit ga. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra matu chyeju dum ai hte, nang Wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang Wa kabu gara shiga hpe anhte a sak hkrung lam hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga myit nyam marai hte, n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Amen. December shata bai du ra ai, hkye la Madu Yesu du sa na, anhte yawng a myit masin hta kabu gara hkalum la ga law. Shinggyim masha anhte yawng hpe hkye hkrang la na nga, Yesu chyang ai garai arawng kau jang, shinggyim hkam la, nu Maria hta shangai wa sai ni. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkawra sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw du sa law daw hta mali ngu na laban rai nga ai. Hti-ang ai ja chyum mungga ni gaw, Chyum Mungga daw 1, Mika laika, daw kaba 5, daw kaji 1 kaw na 4, Chyum Mungga daw 2, Hebre laika, daw kaba 10, daw kaji 5 kaw na 10, kabu gara shiga, Luka laika, daw kaba 21, daw kaji 25 kawn 28, 34 kawn 36, ndai ja chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law. Ngwi pyaw simsa shana rai nga ai, yu myit nsen ni du shapyaw ga, nu wa hpunau magin jinghku ni, shi hpe awlaw nawku nga ga law. matut nna, Mama Mary John Malai Lu Mai bai ndau ya na, htunghking ajet amyu sazet lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga ai, shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, ya, htunghking ajet amyu sazet lamang bai du wa sai hte rau, ga ga ai sara num La-awn Seng Raw ga lajang da ai kaw na, daw 27 rai nga ai, kawn chyinghkyi a lam hpe seng nna, tsun ginlen ya na nngai. Anhte a ji woi ji wa ni gaw, Tibet shagawng majoi shingra bum kaw nna, ginru ginsa yu hkrat wa ai ni re nga ma ai. Mu chyoi mu chye ai hpang ai shara hpe mu chyoi shingra ga nga ma ai. Nkau mi Gala mung mayan, nkau mi Miwa mung mayan, bai nkau mi Sam mung kata rai nna, ginru ginsa hkrat wa sai. Law malawng gaw, Uma ga hta ru di shatai let, ginru ring ginsa shachying nna nga nga ga ai. Uma ga gaw anhte a shadip jahpang ga, Jinghpaw mung ngu ai tai wa sai. Ginru ginsa la ni pan hte pan yu hkrat wa yang, htuk manu ai bum marawn, hkashi hkanu ni hta machyu let nga wa sai. Lamu ga jarit masat nna shadip jahpang ga shatai let, uhpung uhpawng ni hpe woi awn lai wa masai. Uhpung uhpawng shagu hta kanu tai, kawa tai ya ai, ningbaw ningla nga nga ai. Dai ningbaw ningla ni hpe lamu ga du ni ngu ma ai. Shanhte gaw dai uhpung uhpawng a hpyen ni hpe gasat ai lam woi awn ya ai. Hkru hkru kat kat lusha hkra tam jaw ai. Shimlum let nga lu hkra jang ya ai. Dai majaw, kanu kawa tai ya ai lamu ga du ni hpe kamhpa ma ai, tsawra ma ai, shakawn shagrau ai lam galaw ya ma ai, shakawn shagrau ai lam hpe kawn jaw ai nga ma ai. Shanhte a myit masin kraw lawang kata na jaw ya mayu ai shakawn kumhpa rai nga ai. I hkyen tim du ni a i shawng hkyen ya ai. Namshan lu tim du ni hpe shawng jaw nna garan sha ai. Ndai gaw lamu ga du ni hpe kawn jaw ai lam re. Gumchying gumsa du ni up hkang woi awn ai kata, ngwipyaw simsa la nga ai. Bai du wa jan shata ga shang mat ai hpang, du wa kasha ni du hkang bai galai nna up wa sai. Kanu kawa kaji kawoi ni zawn, mungchying shawa a shim lam hpe lit n la ya lu ai ni, hkru hkru kang kang sha lu hkra n woi awn chye ai ni lawm wa sai. Lit n la lu tim shawa jaw ai kawn jaw ra ai lam gaw dingrun rai nga ai. Mungchying shawa jaw ai kawn hta dawn jan nna hta sha mayu ai lam byin wa ai. Dai hpe kawn sha ai nga ma ai. Kanu kawa ngu ai awn lip hpe gaw n la, kawn gaw sha, mungchying shawa n pyaw ai lam byin wa sai. Grau nna sawng ai gaw, du magam myit n rawng ai ni du magam tai nna, kawn chyinghkyi noi da ai tsang de du wa sai. I hkyen tim du ni a i hpe grau law hkra hkyen ya ra ai. Namshan lu tim shan grau rawng ai magyi langai hpyau di noi da ya ra ai. Ngam ai hpe she mare masha ni garan sha ai. N jaw n mai hpyen zawn shawa sha ai lam galaw wa ai. Hpa lu tim du magam ni a kawn chyinghkyi hta sa noi da ra ai. Shing rai, mi kaji kawa ni hpe gaw, kaja wa magam myit rawng nna, mungchying shawa e shakawn jaw ai. Kashu kasha ni du galai ai ten hta gaw, kawn chyinghkyi noi da nna, adip arip hpyi sha wa ai. Up hkang ai, lakawn lanawn ai masa kaw nna, up sha ai adip arip ai masa de gale wa sai. Mungchying shawa hpe shimlum jaw ai bungli ni hpe gaw n galaw, ngwipyaw ai lam n nga, dai majaw, du magam ni hpe gumlang ai lam byin wa sai. Shing rai, gumchying gumsa lamu ga du ni, du daw sai hkaw ai lam hkrum wa sai. Kawn chyinghkyi mung dawm ra mat, gumrawng gumtsa, mung masa de maren mara, hpyen hpyen pa pa rai saga ai. Dai ni gumchying gumsa du magam up sha ai mung masa n nga sai. Rai tim, anhte a uhpung uhpawng kata ni hta lit la woi awn ai ningbaw ningla ni, kanu kawa kaja shara hta n tsap, up hkang ai kawn up sha ai, kawn chyinghkyi naw noi da ai ni law wa yang gaw, anhte mungchying shawa gaw gumlang wa na sha rai nga ai. Anhte amyu sha lam yan kata, kanu kawa tai ai hpa-awn ni, mungchying shawa hpe nyet myi pri shapru ai ni n tai ga, kawn chyinghkyi lawan dawm kau ra saga ai. Kraw dum kata na jaw ya mayu ai tsawra myit hpe jaw ya ai shakawn hpe hkap la ga. Shing rai, mungchying shawa a tan lahkawng hpe ra sharawng ai rai yang, mungchying shawa ni ra kadawn ai hpe shawng jaw ga law. Naw ngam nga ai daw hpe du wa na lamang hta bai tsun ginlen ya na nngai. Ya matut nna, Sara Yawhan n hkrai mung hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, shawng de Meja Yang Jau ginwang Pa Kahtawng IDP camp jahku kaw shanu nga lai wa nna ya, Miwa mung Kunming Yunnan Normal University hta Master Degree in Teaching Chinese to Speaker of Other Language hpe sharin hkaja hkam la nga ai Bosco Maran Hkun Seng gaw, lai wa sai September shata 16 ya shani, Kunming hta shawng nnan lang hku nna, ramma hpawng hpe shang lawm lu ai majaw, Karai Kasang Wa hpe ndang tsun hkra chyeju dum dat lu nngai. Shara shagu de na du sa wa ai nawku hpung manaw manang ramma ni hte shachyen shaga hku hkau la lu sai majaw, Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai hte, lamang hpe woi awn ya ai wa jau mama ni yawng hpe mung chyeju dum dik sai. Mama hku nna ramma ni hpe hkap tau hkalum mungga shaga ai hta ramma ni, nawku hpung gaw anhte a matu kaja dik ai dum nta hte simsa ai nga shara re majaw, gara kaw mi du tim, tinang a dum nta rai nga ai, nawku hpung de matut mahkai nga hkra shakut mu, nga nna n-gun jaw lam matsun shatsam lai wa sai re. Ya, wa jau hku nna, Yunnan de sasana shang wa ai labau ni hpe hkai dan let n-gun jaw ai hta, ramma ni anhte yawng gaw hpu shawng hpu ba ni a magrau grang ai makam hkringhtawng kasi hpe yu la let, tinang du nga ai shara kaw akyu hpyi shakut ai hte, Madu a mungga jam bra wa hkra kat hkai sa wa ga, nga nna n-gun jaw shatsam lai wa ai. Sharin hkaja la lu ai lam ni law law nga ai kaw na, ngai na ningmu hpe tsun ga nga yang, Miwa mung na nawku hpung masha ni gaw, yak hkak dut dang ai lam ni law law a lapran kaw makam masham ngang ngang hte shakut shaja ai hpe mu lu ai. Mungkan ting na Karai hpe n chye n lu shi ai myu sha ni a matu mung, akyu ja ja hpyi karum ya nga ga ngu, ga saw dat lu nngai. Lamang hta shang lawm ai ramma ni mung, tinang a mahkrum madup ni hte sakse ni hpe hkam let ngwipyaw ai hte galaw shangut la lu saga ai lam hpe i gam garan dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Shawng de Manmaw Sara Sasana Namlim Pa Jau Aseng, Munglu Sara Ninghtawng Hpaga Rai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Myitkyina Sara Sasana Mungkawng Jau Aseng Namsheng mare, lawk masum hta bai wa shanu nga let i, Gampawng Magam Bungli a majaw Pangwa ginra kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Anhte Jinghpaw Mungdaw hta hpung lai, internet lai, n nga n lu hkrum shaga ai ahkying aten hta ma hpe bawda bang tawn da ai bawda shabrai hpe shalai la bang ya na yak ai ahkying aten hta ngai karum hpyi yang, n rau ai aten n nga ai nga n tsun ai sha, ngai hpe ma bawda shabrai lu bang ya lu na matu, gumhpraw hpe karum shalai ya sai, ya ten yin chyang kaw nga ai ashawng Sara Num Rita Jangma Hkawn Tawng hpe ndang tsun hkra, chyeju dum ai lam shana dat lu ai hte, ashawng a dum nta masha yawng mung, galoi mung ngwipyaw hkam ja ra nna, myit mang ai magam bungli yawng mung awng dang ai hte galaw sa lu mu ga matu, ngai kanau du nga ai shara kaw nna akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.